Guys, ini penampakan motor drain untuk mesin cuci bukan depan ya guys. Ini punya LG ya. Nih kita dokumentasi ya, tipenya ya seperti ini, tipenya AC220 ya guys, sampai 240, jadi bisa langsung di power ya, power PLN guys, maaf batuk guys. Ya gini penampakannya ya. Nah ini kayak gini guys.